would take it up. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Come on, say every praise. Every praise is to our God. I want everybody all over the world to sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah is to our God. Every praise is to our God. Let's take it up one more time. Every praise
we honor you. Father, you are worthy. It is never about us, and it will never be about us. It will always be about you. It will always be about you, because you are sovereign. Because you are sovereign. Oh, you are the God that creates. You are the God that redeems. You are the God that sanctifies. No matter the circumstances we go through in life, Father, you are always there for us. And we proclaim that you are holy, that you are great, that you are righteous in all your ways, oh Lord. Hallelujah. In all your ways, Father God. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. We proclaim that you are Jesus, the Son of the living God, the great I am, the one that takes away the sin of the world. Holy are you, Lord. Holy are you, Lord. Holy are you, Lord. Holy are you, Lord. You are holy, Lord. You are holy. You are holy. You are holy, Lord. Worthy are you, Lord. Worthy are you, Lord. Worthy are you, Jesus. Holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Amen. Yes, Father, you are worthy. You are worthy, Jesus. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You're worthy, Lord. You are worthy of it all. Jesus, you're worthy. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. It's a time te olevinga. It's a time te olevinga. It's a time te olevinga. Emaya te oe. Emaya te oe. Omea uma. Omea uma. Te ama.
le vinga. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Continue to worship. Continue to praise Him tonight. Hallelujah. Tato tangata man malo ya imeuma amaya kule male mana tato te ola Yehova oe lole man malo tato tangata man malo ya imeuma amaya kule male mana tato te ola Yehova oe lole Abele fatalo foi se ao talane. Tulai lunga fatalo fa se se ao talane. Hallelujah. Hallelujah. Avele sau pati na evi ya ile tua le nei tula le fiafi. Fatele sau pati. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yam faina e alala le titi mai lalo, malo falo lava. Vi ya le tua le nei tula le fiafi. Tai mai loto soifua me se foi se ola. Ya me se foi le soifua la le lei. Tato matua faleanganga ia e tainane fo ile pa ia la ufa inga luenga tutofi le atua tato mafuta le nei aso amele ave sau pati na tevi ia ile tua ia ole neiva yaso ia o se vai yaso pisi sunga i fa fengainga e mese tato apostolo ma tato komiti ia via le tua ole sa tau matemate lava i siutila o tatou whelua I urula e ala nei fiafi. Ia ole vi inga le tua lo soifua lau le lei toi mamoli mai. Se o tatou toi whafo ile vi inga le tua, tatou sa ili le tua, e mi se o tatou whalongolongo fo le tua. E ala le ana whanafonga, I ala le upu whauina le tua, ia ole nei fiafi. Ia olea ua whanufua fo ia sunga I whawhengainga. Ia o tamasa fa sau mai langi ia o ilatou ia wa ave ele fa fo ia le tatu atunu e ala fo itulanga ia vala au le tua mal fa wina le tua me lo leo fa tau va ai fa ma fonga tau molmoli o tatu matua o te fa ta lofa toile lo le tatu e kalesia mai lava I mautitele I se o lava I maunaiti alo foi ma fa na ulaiti ia me se foi na tamama tua o tatou whelua I le nei fiafi
O nai tina fo I mātutua, ia vi ia le tuolo lātu soifua. Whatalofa atu fo I le neia fiafi whapitoa, ia I tātou mālo whalolungia le neia fiafi. Sua I le sunga I le whailau tusi au le tātou e ka le sia. Our General Secretary, Worship Center, Christian Church Worldwide. Le sunga ia Pastor Moala, ma le whalitua ia Vausa. Amele ave se pati I le tua. Ia o te whaatalofa atu fo'i lau sunga fiutito, ia mese fo'i le whalitua ia avau. Ia via le tua o I la ua I o sina pasta mai se tasi o tato e kalesia I lolo I kalastete. Me te ave se pati ia via le tua. Salo sausi teimi tato to filoai. Ma disi foi o sunga I whawhengainga ia po le tasi foi o le tato sui. Ia o se suli foi o le tato a e kalesia a wau I tutonu fai I upu fai o malo. Ia lana Honorable Member of Samoa Parliament, Pastor Ali Sa, ia mese foi le whaletua ia whonga lea. Ia stemi tātou toi whelai, ia le tua, amene. La ua ia o te o loa le tātou e kālesia. Ia, au le nea fiafi, te o tu maulunga lava le suafa lo tātou li Isu Keriso. Wa ia tu lo tu sangi fia ma le nea fiafi. Wha ma losi mai foi ni isi o tino mātua. Ia o ngaluenga mamana leo lo tātou tua, lo na whamaoni, lana tau singa I o tau soifua, a mese se ola foi. Ia te wala au atu ila le anganga maulalo, ia tu lai mai o lea la whapenana mata ia tātou sauninga le nea fiafi, ma lo whalo al lava. Hallelujah. Tu nā tu lo loto lea tua le nea fiafi. O Yesu Keriso lava le au lo tātou e kalesia. Amen. O le nganga o le tua e maia le malosi a te tātou le neia fiafi. Fia maia lana whaona mamana, ne whawina I lau whainga luenga, whawina I tātou vi inga, whawina I upu ma tala tātou te whaia, e whawina I foi a tātou siva le neia fiafi. Ina ia vi ia I le tua, hallelujah. Tu atu lo loto I le tua le neia fiafi, se o soe oi lo wali. Whawhiloa I le anganga pa I o le tua. Hallelujah. Anganga pa ia a fio maya e mana mia o lo fetala ya mai paton se fia falongo iai e maton se ma Lili e ai e sua mali e oe anganga paia a filmaia e manaomia o lo fetalaia mai maton se fia falongo iai Ema totema lili e ai apa mai fau mai tango mai Yesu ai mai o te tangi ai Toilet tali, hallelujah. Hallelujah. Kabau mato wala au lau whaunga mamana. I lunga I lau whainga luenga ne neia fiafi.
Sai whauina o mātou tangata le anga lulu le nei afiafi. Ina ia vi ia I lau o fio I winga maanga. A mesi se upu whamalosi mai lau o fio. Se mātou siva foi. Ia veo se me whafonga I olo mātua li. Mamali e lungo lau siva wha. Ta mafia mai ai lo mamalu o lau mātanga o fie. Sai te ina ele mamalu nei lo mātua li. Whauina e lau e kalesia. Kalau ina e mātou loto. Pasa loto ina e mātou. Mau e mātou le sao le tonga ma le whamalolonga le nei afia. Kau sia vai se ama le polonga. Mai o le whawita uli le nei afia. I le pai mai o lo anganga lo mātou ali. Aleluia. Patu sa patia te ia te whawhera ia le nganga o le atua le nei afia. A fia o le menei. Aleluia. Yes, Jesus. Tu bata se wa patele lau taulanga patia te ia le afia pile nei. O mamalu pa ia le menei wa fio mai le tua ia la ia nganga pa ia. Wa ia o ia le menei tu bata se wa au. Patele lau taulanga patia te ia malanga ia te ia. We welcome you, Holy Spirit, the Spirit of the living God. Hallelujah. O mamalu pa ia le menei. I'll see you out, but you left your flinea more in your two for Tapena Loto Langa for Aftaya, Tail in your fiaf. Well, living if you alanga, will live if you have a 4 Loto Langa. Lava Nolan is Yatu. I also to Lene Bessie. Lelo for Malanga, Leo to I own my ball and name. A lady knew it to my only father. Ime Uma will your fight. Loso Puamla Tato Walla. Tato 5 for Ilanga 5. Pena ia le fia flene tato pese. Hallelujah. See you au ya te ia le fia flene. O ini ia fo fonga le fia flene. Ma fa fa le fa ma oni o le tu amrona le. Hallelujah. Oh yes, Jesus. There's not a day where you weren't faithful. There's not a day where you weren't good. There's not a day where you weren't gracious. God, in everything I am thankful. Oh yes, Father. You have sheltered and provided every need you have met. I am grateful, oh so grateful for the love you have shown. Through it all, there's not a day where you weren't faithful. There's not a day where you weren't good. There's not a day where you weren't gracious. God in every
Hallelujah. otefafetai Yesu imeauma Hallelujah. otefafetai Alanga la whawhetai ia te ia, tani tonu ia i lea, koko mleanga lele o lea tua. Whawhetai o ia te ia. Lei se aso, lei se teimi. Na tu la ko ina i tātou lona anga lele, malona whamaoni. Ngalo le tina ona whasusu lana tama. Lei lava se teimi na ngalo ai o aku lumba o lea tua. Whawhetai o ia te ia i lona anga lele, malona alofa. Tai lona whamaoni. Lana whamalolonga malana whasaura tonga. Le toto pa ia wa tawani o tonu ina i tātou. Le toto ke riso wa whanamai ina i tātou. Tātou le leia i malea tua. Tātou ama noa i ola atani. I ola e whanau le whaola tanga wa ato o toa. Pasa loto i tātou me le uma le matima ma le le tango ni. Whamangalo ina i tātou i le ua. Whaolo nanga le leima lo nā lofa le tū mau. E le ni niwe o le whamau. Tai ola atani le ola e whamau. Tai le visiona ma le visiona. Tātou ai nei wai le se aso le se teimi. Hallelujah. Glory, hallelujah, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Yesu imeauma otefafetai Yesu imeauma otefafetai Tumatasi wa auto e patele lau tonu ka pati a te ia. Mai loelo wa tua le nganga paputai lo na pa maoni malona lele. Patele e lau pati le aki mai alanga. Lele le o le tua, hallelujah, Father. I oelo mātou wa tua wa mātou whai loa mātou tino. I a te oelo mātou ta mai le lamba. E le muta lo wanga lele e mai le wawai o atu le Father. Awa o lau wa fio le amatanga o le ngata anga o le alefa ma le o meka. The beginning and the end of our faith, Jesus Christ, the Alpha and the finisher of our faith. We give all the glory, Father God. We love you. Say thank you in the name of Jesus. All God's people say it. Amen. Amen. Fatalo follow to our oi. Give a big smile. Fatalo follow solo to our fine. Nice to see you in the presence of God, man. Amazing. Selo au le lei. Amen. Taile atua mo oi. Man. Le lei lo le atua mo ne via. God is good. All the time. All the time. God is good. God is good. All the time. All the time. God is good. Hallelujah. Are you ready, team? Are you Hallelujah. ready, church, to glorify God's name? Are you ready to praise His name? Hallelujah. Are you ready? Are you ready, leaders? Praise God. Come on, team. Are you ready? Yes. Yo. 1, 2, God 3. is good. God is good. God is good to me. How can I let Him down? Hallelujah. How can I let Him down? Amen. How can I let Him down? He's so good to me. Everybody sing. God is good. God is good. God is good to me. How can I let Him down? How can I let Him down? How can I let Him down? He's so good to me. God is good. God is good. God is good. God is good to me. How can I let Him down? How can I let Him down? How can I let Him down? He's so good to me. God is good to me. Hallelujah. God is good. God is good. God is good.
vatele le tolo kapas. Oyo le tanga tali tolo yanga le leo le. Hallelujah, hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. Glory, hallelujah. Praise your name, Jesus. You're still alive in our hearts tonight. Hallelujah, Father. Glory, hallelujah, Jesus. Praise your wonderful name, Jesus. Glorify your name, Jesus. Hallelujah. Oh, yes, Father. Hallelujah. Hallelujah, Father. Tapena o sao you want to the Hallelujah. Only have a cell lot of my answer and Father. Saudia papo ya tula binga ilo wachua. Saudia papale ya teya le binga. Kasi ya ilo leo si ya wa aupa ya ya. Amadu ilo na sua. Ela basi tasia chua tu sa. Langa la winga ya Alanga o ya se ya le pia plene pa polo la winga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Papa duina lo sua papaya. Papa leo le vinga le sua papaya le sua mamma. It's a sauya se ole vinga. Esili sili la voa hallelujah. Ele I sing to sama. Hallelujah, hallelujah. Le sua papaya le sua papaya. Lo sua pama mal, o sua pai siri o alma. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Father. E paia o e mamalu, e mawalunga la. Hallelujah, Father. Let's you my little flower, you answer the Father. Now what you le alefa maleo. Maile amatanga yo atsulenga tanga. Papa lino living tanga. You are worthy to be praised. We give you the glory, Father. We worship you, Jesus. Lord of Lords and King of Kings. God Almighty, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Father God. We worship you. Let's sing some new songs. Hallelujah, Lord. She will sing.
Se me panoa te tau tuli atua i ona loma le afia whenene. I fo atu oi a te. Tapu ai oi lo atu olo i ai oi e le mene. Hallelujah, Father. Olo i ai oi e te tono le whanene. O iai lona pa ia ma lona ma malu le mene o whia mai oi. Tapu ai oi lau atu. Leila va se tasi e tu e tu sama. Leila va se tasi o ai siri o na vi. O na ole suafa o ilo mātou o ilo mātou atu. O le atua o si whia ngaina. O le atua nā te whola whola nā te whātau. O i wholo nui o luma ta māle a whia whenene. Mātou whaapale o le vi inga. Mātou whaala e a te o le vi inga le whamanu le whaneta. Awa o mātou i loa matali tono. Ele ai lava se tasi e tusa. Le sua whaifo i ai tuli vai uma e tau taku e laulo whaiva. Le sua wha oi ke risolo mātou. O lo mātou tupu. O le leona o le tua e o le maana tula fo ina o whai ma atuli manu o pito. E Manuelu la e o le vi inga. Whaapaleina o le vi inga le whamanu le whaneta. Ka mātou iai whaatasi matoa ina e lua se fulu le whama mea o lai wha. O lo la fo lātou pau. Ma lātou whape atu. E pa ia. E pa ia o Iehowa le atua. Le atua whamaoni. Le atua anga le lei. Le atua e alofa moti moti. Hallelujah, Father. Yes, Jesus. Hallelujah, Father.
Yes, Lord. Glory, hallelujah, Father. Praise you, wonderful name. Yes. Hallelujah, hallelujah. Awat sumalangang palwalo tato sulay manalaya piyasi. Hallelujah. Mawawala sa buhay mayataya. Yes, Jesus. Siya yung apayayati. Yes, Lord. Hallelujah. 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 Siya mawawala sa buhay nga. Holy God, glorify your name. Worthy are you, Lord Jesus. Yes, Lord. Yes, Father God. You are worthy to be worshipped. You are worthy to receive all the glory. You are worthy to receive all honor, power, and dominion. You are worthy to be lifted higher. You are worthy to be glorified. You are worthy to be exalted. You are worthy to be exalted forever and ever and ever, Lord. There is no one else, only you, Lord Jesus, who is worthy to be worshipped. We give you all the glory, Father. We give you all the praises. We give you all honor. You are worthy to receive it. Yoele tua, wana oe te chau yoele chapo inga, oe te chau yoele bi inga o le wha manu ma le wha ne chaka. Wana oe, e te chau ma no mea iai, mātou wha pe atu le nei o fiafi, mātou te alo lofa, mātou te alo lofa, mātou te alo lofa ia te oe. Lo mātou atua, ma lo mātou alii, ma lo mātou whaola, o le la mātou ala langa ma mātou chapua iai. Ao iai pele mamalu o le tua i le afiafiri nei. Ta ofi pe loa nganga tapua i loa tua. This is the time for the prayer of glory. O le tatalo o le mamalu o le tua. O le mamalu na e whaalongo ma o langona. E ala i le taita inga le tua i le tātou ta maua wala au iai le tua. O le mamalu o le tua wa umana tāpena e sauni au ina mai. O ia te oe maa u le whātua tua me le telitonu. E te talia ai ma tātou whape atu i le tua. Tātou te mana na o iai. Tātou te fia vava ai iai. Tātou te fia tofo iai. Tātou te fia langona ina. Leo mai o le mamalu leo le tua. Le afiafile nei e ka le sia. Aua lavani e tau whaatau wa ina. Ai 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 lau whaatua tua ma lau telitonu. E te alanga ai lau tua mai whape atu. I want to see your glory, Father. I want to see your glory, Father. You can pray right now. Whatever language you can speak. You can pray in time. You can pray right now in the name of Jesus. Ramashia hayesete. Ramashia karapa hayesete.
Kororoshia la mayeke sete. Irara mama yoko shanda. Rabayeke shiora mayoko shata. Erereshia la bayeke sete. Kirara mama yoko shayapa. Ikereshia la payoko shata. Ekiara mayoria mando. Gloria mayoka sito kushanda. Rabasikere sete. Kiara mayoko shapa. Ikereshia la mama yoko. Ikeresete la payoro manda. Raya papa yeke sete. Kira mama yoro roshia la ma. Iteresata karamando. Ikere payoko shia. Mama ye kandolo mante. Kira ma yeke sete. Yes, Father God, as you reveal to your servant, let your will be done. Let your will be done. Let thy glory come. Let thy glory come. We want to see it. We want to taste it. We want to go for it. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Korashara baba. Hirara mayeke sete. Hirara mama yeke sito. Koroba yeke sikora mama. Koshara payeke sete. Hirara mama yokoroba yeke siwa. Koroba hakasite. Idere mando. Jesus in the street, Jesus in the darkness room for every enemy, Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Amen. Yang halo melano faafetai. Ile vaenga le glory le ua. O iaia le tatou sauninga. O lo wa iaia tai ala ufata o tonei. Ele ngata ina ia mawhai. O na taha le iwa ile tai ao ma le po. Ia o mea ia ufata o tonei le tatou tamate tai. Ina ia whaapea ona tātou whaitatalo whaatasi ai. Ele na o le asosa te peo na iai. Ia vi ingai fo i le atua. Tātou teo mai whaatasi le asosa. Ia ona tātou ave leo le mamalu le atua. Peita iane. O lo ua whaapea ona whaowina i Australia. Whaapea fo i Samoa talo le iwa. Ona e te talo i fulole le meo lo iai. Po lo wharwhainga luenga. Po lo e te pasi. Ia po whiarawa le me te iai. Ia ona e tu lo le lo to le tu o mela ye ave le talo le glory ya lia e malia ma fai ona fata pe na ina le kalesia wasi tianga le tua lua ia talo mo le ainga te ta le ngata fo ile o nga luenga fa wa o le tato e kalesia le worship center ai me se ia le fa unga lunga le ufenga luenga
ina ia mawhai pea o na iai ia le mana, ma le pule le atua, e whaali tono e kalesia. Ia o vaenga foula ia le la whawali tātou talo, e le ngā le sala, le tātou teo mai ai. Ala glory ala ia so uma, amen. Nungai ke glory atu le sa, tau le tia sa, e glory wha solo ato. Ao li vala, amen. E pule ala o e pule ale umi, pe tolu wha 5 minute. Ao le la wha peona tu wha tasi ai, e loto uma i tātou i le tula lea. Amen. Lona winga, nao le sa tātou teo mai wha tasi. Ao le la tu watu ia te oi. E wha wau talo le iwa, ki e lau telefoni, a matalo lau talo. A wha pia lela, la e tau maa ona lama, ai tā le iwa. Ta tia se ia umana e wha maa ona lea. Ai wha awau le glory le tātou, talo whatasi ai. Una o lela atu whatasi ai. Ia loto o le kalesia. Ia malo whalo lava o nai suinga lea. Po nisi leo mea whale le ia le tātou mawhitanga te talo. I le wahama le tātou o tua. Ai e te au le wamare whalo le tele. E wole te meo tau langa. Fia le nea fia fiolo de tātou e male. Le sunga te ulo le tātou e kalesia wao. O ia lea. O ia foi le na whea sauna. Ale le ia selen. Ele le foi e kalesia. Ai ale anga selen. E whale le tonu foi e kalesia. Ia le nganga fia la. O le o tātou mafuta malana. Ona le sunga te uloa. Le sunga ia ala e sase kulona monana. Me le tu fatase e ua ao. Ave sau pate vi ai le atua. Se tasi o sui komiti whaafoia le tātou e kalesia. Ia, o le vi inga lawe fo ia ti ai whaongaina. I le soi fō maleola. Ko sila me le savali ale. Tele o aso sa whaongalto o tō o ma le wheelchair. Ave se pate vi ai le atua. Wale o tō whialoa i le wheelchair la o mo. God is good all the time. Yeah. Whataro whatu le. Pa ia o tātou sauninga nei e fiafi. Vi ia le tua ua mo se awa noa hoi e tātou whilo iai. Ia vea huni awa noa e whaftai ai le ka le sia ono le. Umar ni vai aso anga le ia tu tātou e ka le sia ai. I le malanga mai fo. Ia alo o talo pe le tua ia. A pe nao na whawaula na whamanianga i runga o le ka le sia. Awhitai tele lawa. Routou wang le lei. Sini hui au au na whatawa. Ia, riele e tua i sunga teitai e pe fori sui teitai. Ia mane pa i o le leadership. Ia se i o lava i alo ma whanau o le ka le sia. Ia, le la whantatou whainga tauranga. Tau fua i mo le li. O le upua le atua e i ona fua, hoi le fua i tatou mea nofa i whai le atua. I le whata oto hoi le lulunga seitu. E fua mai isi e tai tolu se furu. Fua mai isi e tai ono se furu. Ia man tai se lau. I le te mino sa ile ile tua le whata oto lea. E whai mai o le wha amase nganga o e po whea le category e ke iai. E pule ele tua. Pe te i le tai tolu se furu. Pe te i le tai ono se furu. Pe te i le tai se lau. Ai ese mea ia wa whapea se whata i te inga wha mea tau tupi. Ai lafo nei le tua se lau ta la e la vea i le tai tolu se furu. Ia longa winga e fia. Tolu wafe Tolu wafe le fua le fua i. A sau le ono se fulu e ono wafe. A sau se fulu. O le selau. Longa winga. Se fulu wafe. Wala te taro e whai le tua. Wha mole mole. Tu ua ui le tai selau. Leanga leo ke vai aku.
E faisi maualunga o le whaingu mela. E maua e le tangata e la vea I lalo le 100-fold. A mea ngai pule I le tua. Ai fua fo I lai lo loto, po feo I lo loto I mea nei te fua I le tua. O te whai atu sina tala le wha marosi ai oe I lau mea nei o le fua. I le va be le se mea wha lea o ngaro tatou tau ti ngare whai le tua. I le o fo I le tua I a tatou se mea. O mea uma tau te whai le tua tau te wai tua e muri mai hai a tatou nei mea. E le ngate muri mai a oe. A le upol tu spaia. E o le tupulanga tolu ma le wha. E le lopo le te alala mai I. A o mea na whai au tua ai tu atu. Le ewa tafe mai a manuia na le te manuia ia o mai temi nei. Le anga e ese ale. Mafau o le tua mai mafau o tatou. Mai le upula e le feso e tolu lo na whai upo e lusfu. O le mawhai o na wha te le. Who is able to do exceedingly abundantly above all what we thought and what we think of. Mea ngai mamao are wa aia le tua ni me o ai tamao ai. O wai mai o tu watula ungoe le me leo le abundance. Fa pe fa isa u I le nei fiaf. E fa fta ia le a mo lo fingo taulanga lo foroila. Ai o te talo I. O vea foi lo tu lai mai nei meu. Te o tupe el tato e karesia. Ke u kakalo so ai le tua e fo ai mai. Tupe e wale ngā ruenga le tua. Ia e sel fa maoni o le tua. Amen. E sel fa maoni o le tua. Le upu altu spai el salamo mai. E tau masua sua la whip. Longa winga. E overflow. It's out of the abundance. E alenga overflow. Amen. Praise the Lord. Ale upu alea o ka iala ele mea lea. O le tusi a Roma lon ta upu e valu. Fai upu e toltas. Ma li tolu lua. Fai upu la tolu lua fai mai. A fai ele I tau fia ele tua le mea siri o na pele le lang. A fai ele I tau fia ele tua lo na alo pele I toltas. E nga ia release mai lo na tali ina ia. Faolaina oe faolaina. I le aila ma sesi mea ma whai ele tuan toi tauwhi. Amen. Ta mao a inga o manuia o le poto o le a. E mai uma e le nofoari o le alofa tunoa mo oe ma. A whai te i oe mai amen. He will never withhold you anything. He will give it to you. Ale ale mea mai ai ask and it will be given. E te ole atu, o na maila ia. Amen. Mai e suso se mea tau te ole mai ai lo ngoa ea. Te whaia mo e. Pire I lava le ole tātou listei. Ia maspat pate vi ia le atu. E la whai lau fuai. E la whai lau fuai. Ua tau sila atu I. Le ua tatala le whale ole. Apostolo na pasia e tātou komiti. Le ua mae on totongi tatou whanua te lea na tolu eka. Le ua mae el tausanga le. Le ua mata tatou whaletara. Te le ua iatu lei wa peo si tangat lei. E saua te vetua le ao le tua la enga lue le kalesi. La enga lue le kalesi. Ai alato e su e peo a mai tongingo. O ai taraf e te vat o la advance le tongingo ai taraf o le kalesi. Ai sia, nga lue ale tua I e lana e kalesi. Amen. Mai e le tua tupe whai ele ngā rua. Praise the Lord. Ia, lava nā whamarosi mo ai. Talo atu mo le tatou ofisa I pia. Ia, ta talo atu foi mo tatou apostolo le taitai. Ia, mari ngā ruenga o lo amata. Oso mani ia tatou ngā ruenga I pia halawa. Pava ai foi na isuinga. Ia, paua le mea ia effective kako ngā ruenga. Ia manu maroni si anganga se tele mo le tua mo lana maro. Ia, sauni fia lau taruanga. Whai lau fwai. Ai fwai ai nei le fwai lau fwai I mangele nei ta fiafu. Ai whamanuia tuni e tua we
le tua lo tai se lau le o isa mo pe fo isa mo. Praise the Lord. Ya ta ma stato. Listen. Fight that before. Tato tangata man malo ya ibe uma amaya pule male mana tato te olai Yehova oe lo le man malo tato man malo ya ibe uma amaya pule male mana tato te olai Yehova oe lo le man malo Fola ma to ke mau ma le mautino i ia o ele ne fiafi amanuia la we kalesia o feo ala mai ai fa manuanga me tau tupe mo la fana tala nisi fai to asitele tala nisi have no open opportunities, oh God, for them to see the glory, for them to see the prosperity of God. We are serving a faithful God. We are serving a wealthy God. For you have promised that riches, wealth and riches will be in our house. E fola i ta mau a inga yo matu fala. Ono I matou e ava ma matu tau ia tio. E mi ia o ele ne fia famanu ia to enga o ne sauni. I lo swafa Yesu, and everyone says Amen. Amen. Yeah, God bless. Praise the Lord. Ole a tātou te tā. Lo mātou ta mā siri ese. Mala mātou ali I, mala mātou whaurau Yesu Keriso. Mala nganga pa ia o lo mātou whesoso. La mātou sauni. Ile nei sauni ngana e whaka. Tonu wai mātou e ao na whai. Ia so umba o le mātou ora. Nganga pa ia e ngalua I o mātou ora. Ono Yesu. Amen. O se upo o le a tātou fisosoani. Ma wha mā whana ia te oe mā uile nei ia fiafi. O le Ioane o lona mata upu e tolu.
a o lona fai upu e se fulu fitu. Ua masani oe mau i le fai upu e se fulu ono a wa o whapea lava o nā alofa. O le fai upu la e se fulu fitu o lo whapea mai. Ua awina mai e lea rii o lona tari. E lea tua o Yesu Keriso. E whaaola i le lalola. A e le whaasala i le lalola. O upua a tangata o le lalolangi e whaasala i a te oima. O upu e whai e whaasala. A o le alo Yesu Keriso na awina mai ai. Whai mai e whaola. O le ale u winga o le upu e whaola. Whaola se mea ua le ola i lo mola. O lo wa inga. O le oli oli. Na pau ale mea e wa ai e ta. Tau o le e se leni. A uti se leni o le ola le whaola ta. Whaola uma o le oli oli. O le fia fia. O le manuia o lo wa. Lea na kori mawai ia le awauna le atu. A wae moni e muri mai iatia. Lea lofa ma le anga le lei oe. E le muri mai ni upu whaasala iatia oe. E le muri mai ni mea e fo i le manuia. E muri mai mea e ola. E manuia. A wale manuia oe. Ola sa uni la ue usul pesi. A uni lau whai ngā lue ngā lue. Ai ngā lue atu le ngā o le atua i le ola. O lo i ati mai. Lord. Hallelujah, Lord. Le nganga mawalalo, ma le whalalo e. E pala ua toai, se o tātou tutu lailu. Whalalo tātou tulai mai lunga. O le whailonga lea, o lo whalalo atu. I le taulanga. Sa saunia e lo tātou whaola.
Fai o ao. Tu atu lau loto ia te ia. Mai mawhawhau atu. Ile mea sa fai a Yesu Kirista. Ia te oe maa ulunga o le satau. La mātou sauni e ma te ai, ma mātou whehinu i le sauni. A wae o atu i le ola e whaavawa. Whapa ia le areto i e whapa ia i le wai. No Yesu, whawhata māma le anu ma le anu wai. I nai, nai, no wai ia mo tātou. Hallelujah. Mo ini ya yo fofonga. Ma watu lau whaftai ya te. Whaftai atu lau loto ya te ya. I lona wha maoni. Lona ngalelei. Wa whaola oe, wa whaola au. Thank you, Lord. I'll see I know leo. Si lau loto. Lelelei. Yes, Father God. It is well with my soul. It is well. Yes, Lord. It is well with my soul. Usul fasa moa elelei. Usu yai malau loto atoa. Vai whapea atu elelei o ele tua. Elelei o ilo wha maoni. Wale se whasana i ateo. Wai whaola la wainga. Whaola lo wanganga. Praise you, Lord. Sau pati a teia. A wai lelei lava lo watua. Lo lelei le ananafio le asoe whavavaulo mātou tama.
Na ia whaolaina I lātou umai whātua tua matari tonu ia tauai. Whaawaulo whaunga I vaanga o tutoe le sauninga. Tumo atu lavalo vinga nei se o le whavavau. A langan whanau le tua. Amen, ia. Ona nai nisi o folfolanga I le tele. Ona o vai aso le nei, ia o vai aso whaapito tina. O whalongo voila, ia whai asi te leo tāpenanga tama mo tina I le nei tausanga. O le whamoe moela. O le a whaila tātou sauninga le hotel. Vai el mawalunga o le whae ea tama. Whai le hotel. O whalongo voila isi tama. O lawa umana tutongi la tau potu le hotel. Ele ngata e uma le dina le po o le aso foreile. Mai tau mai tina o le aso foreile e whai ele le dina. O le dina leo la whapeona whai o I le Holiday Inn. Mai e fia mo mea ta maapo I uma tina e avanoa. I te ua mao totongi a foia. Ia nu fōra o le whale ainga. Ai tau te le awhio atu. O mele ale fia mo po le ale tōtele. Ina ia ave numero sao. Ina ia mawhai e o na tātou mafuta. Ma tātou fia ai le awhiawhi. E le ngata la o le whaaloalo a tama. Ai ua tu atu fo I lava noi tama. A whapea te mana o te iei I le tali swanga ma le ainga le e whaafitai ei le tua le netau sanga ma le. E to tongi ala e oi la oi ainga. E to tongi ai oi. A le whamoe moia o na ia tātou tina le netau sanga. Ia wale whamoe moia o le lato aso whapitoa e o whila neiva I aso. Le a whaanganga uma tātou po kalame po na iai. A la tu o tua lato. Ia o tina e whai mea mai hea. O tātou tama. Whatoa whamaua mai a tātou me lumanei. Au tina, e ta taua o na whamai he ale leo. Mele, le neva I aso ia, whanganga tātou fufuanga. La tu atu ia I lātou. Ina iele lātou tāpenanga wala lātou whamoemoe. I le aso sa nei, la so suma le lua me. I e whai le iwa le tai au. I le conference room po le potu whono a le Holiday Inn. Ia o inana whapiana whai le tātou aso tina. Ia umalo lava. Ia, ala whai ala loto na I lo potu, a wale ua whatapena tō potu yo. Ia, ai le whai atu e le maftanga ta maia. Ia le tōtō na, e whai lawa le hainga lātou, I le lātou whamoe moe. Ia, o le whanau, ia, ma le tama. Ia, o wale whamoe moe. Ia, o melea, whamoe mole I utangia mai. Na nisi o wholanga wholele na antoi whamanino. O le prayer link le ua I tātou. O le iwa le tai au, ma le iwa le pō. O le whamoe moe lava. Ina ia whapea o na tū whatasi a le ainga taitai a le Worship Center Worldwide. I le whaunga e pēna iai. Ia maua lava le poto ma le whaalinga mai a te. Ia mai se le nganga pa I o le atu e taitai ina I ainga. Ai mai se lava le ainga taitai. Lua ina ia whapea o na iai e ka le sia le Worship Center o whaamanuianga. E le ngata I lea. O le manui o le atua e manui ai ainga. A wa au no ma le atua. I le manuia mea tātou te whaia. Le atua tātou te wha moe ai. Ina ia whapeo na o mai le mamalu le atua. A o whapeo na tātou tari atu. I le toia whio mai o le tātou li o Yesu Karisto. Ma whaatapena ai tātou. Ia melea. Na toi wha ailo atu. Ma toi wha manino atu. Ia o na tūlanga peo na iai. Ana ia whiawhia. Whaaftai ia le nganga. Le ngata lo iai le malanga. A le komite peo na iai. Ia le whainga malanga peo na taunu mai I le aso. Vai aso lea. Te nei. Ia peta eno lea. Whaawau. E toi fo'i la tai au. Ia au le nganga lava, wha amalo, wha aftai atu tātou ngā luenga, le tau langlango mai, ma le tātou tūwhatasi. Ia ono le tūlanga peo na ier wha moe moe. Ia o tau no ma le manuia, ono le atua. Tai fo'i le neia fiafi, toi wha aftai atu ai. Le sunga le ri wha whengainga. Sau mamau mai lava I lolo I kalai stete. Ia le sunga ia fiu. Ia ma le whautua. Ina ia mawhaiona tātou iai whatasi. Taimea o iel tātou tama apostolo mantua. O le malanga mua lea, a le tai le tātou e kalesia o au, o whapeona whaelo na tofi, o le apostolo, a le kalesia le Worship Center. Ia o mol mawina fo ila, ia le wha moe peona whatau ina, o le vi inga lawa I fo ila atua. Ia whaftai la, o tātou le o mua mai le malanga le apostolo, amen. Ia tātou wha manuia fo ia te I lātou, pe o na malanga mai, a le vi inga lawa fo ila atua, o tātou I fo malanga ona le sunga ia moala, o ia lava le whailau tusi a wawa le kale. Si le ais whailau tusi, pero nei whailau tusi.
a mata mai e lava le kalesia o le awale ele isuia se au le kalesia tal mai fa vaina le kalesia tasiva i fitu yo o mai le nei afiafi ya le isuia lava le au ya aftai o le foi wa ngai mai fa tua ya ma osa ya o le vinga foi le tua sa tau fa le tonu le au le fa le tus peta yanela o fa va o matua ya tilio na malo sile au fa le tus ono le wa yelo na soa ya eta wa veina nga luenga ele fa ngofia nga luenga ya le vela wo va ya tu wala fonga fia se wolte lo tengi wa fo ele le mama futanga ya tele au tengi fo ele ba tu peta fa nonoa o va ya tu fa la tu se wa suia pe wo to ele titi fa la tu se sole ya le vinga fo ele tu amen wa ana lele tu si le mo le nga fia man to fo ole oli ale li lo mala si amen awa ele oli lele alo nga le se malosia o al malosia la le fa nglango awa atato vai ona malosia ile sa lo fela tu seni ma toi vai ya mata mai ya tanu mamlanga fatu ya e atili vai awa fo ya atili vai ona e ma toi malosia ya le ya ne la fia le sunga fela tu se la tu vai na le pole tu ai ma le tato au ile to mo ne ya no tato se mafuta e ma le tato komiti tau whaafonga i ele tala le tupu e le kalesia. E anga i luma. Amen. O mana tu hale fato amata le kalesia. O upu ai avili amu le ngalo e tia. A tau whaaso sole se le ni le kalesia. Whaapela ntala. E ile aso. Tu te leto e tala noi ni afe. E ele tau sanga ma i ele tangi. E amaya e le tua. E tau tala no miliona. Tu te leto e tala noi ni afe. Lo mo maule sunga te oloa amato fa sanga i tau sanga lente nei mal faltupe o atu e tata no atu i tama ainga le kalesia mai se ana tupe fa alu mana tupe e fa tino ile ngaluanga na saini ai luma o le faltupe le masu le faltupe le milion na tala o mana tua le upu le apostol ele alu ese le aole tu mo le kalesia awa a fai o se me fai el tangata ele fa o wina e muta a fa pe o se me fai ele tu ele se ma fai ona taufia ele ma fai foi fa le tupe ona taufia nga luanga le tu e fa le tupe na la tole talia ina ta tu tausa ole upo al te oloa vai asolente nei matoma futai Manisa sur faltup. Wala na tole manuia. Ona tole Italia ina mato tausa. Ai fa mai e ma fa yana mato fa ya to e mai uma ya mato. Fa ya to sunga al teolo. A misi au misi. Ai sia tole Italia ina mato tausa al temo momo. Ale la vai alu lo loto mo man to pe upo l'apostol. E ele temi tole to tala no ai niafe. Tole tala no ai milione. Wa tau no ai sia la ngo me fai ele tu e fola ne fiafi lo ngalue pe le nganga le tu tono le kalesi fa tuina pe ya e kalesia le ngatele o fa o ina fu fuanga lo mau ala ya fa le aonga fa le apostolo mai anei o man fa tau ma le tolu e kale le kalesia o lo fai ale a le tu la ngalu e le tangata e le fita ale nganga le atua e mawhai e mea umana. Eu fui lá nei a fiafi. Poe maua mea o tātou maua le malosi ma leona. A mau se avano e te whalonglongo i le upo le atua. Te ulau loto. Ai sea o mea ia moa o e tai au ma lau whanau. O mea ia tai e lo a inga. E vea ma tai ala o la ngā luenga. E vea ma la fu o tātou o whinga luenga. Ina ia manuia e ka le sia. A wao le atua e wha moe moe iai. Le fa moi la tamai ma le poto a wai alu alu uma o le nganga o le atu e tu mau o me alo fasili le o fo ai mo tatou o lo tu tonu ya te oe o lo ia i tatou le nganga le o le atu pa wole ne e tatou fa la talata ya te fa la tarata mai le atu ya te oe ala na upu le ne fiafi a e tu la le ne fiafi fa ta pena la na ona e sunga sine basa wala siliva mola fai lau tusi au hao le kalesia. Au ona whauina le atua o walauina e ala lona suafu. Whaungai nei.
me close Sa i to fua ma le you. ola. Au maua le mahalo se ngā lulu e mau au na ia te ia. Never let me go. Hallelujah. We thank you, Father. We give you praise. I lay it all down again to hear you say that I'm your friend. Hallelujah. My desire, you are my desire. Ta pena lo loto tu atu lo tangati. Will do. No Hallelujah. one else will do, 'cause nothing else can take your place. Nothing else can take your place. Just to feel the warmth of your embrace. Help me find the way. Help me find the way. Bring me back to you. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I ever need. You're all I want. Help me know you. I need you. Help me know you. You're all I want. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I ever need. You're all I want. Help me know you. I need you. Help me know you. Help me know you. I need you. Help me know you. Help me know you. I need you. Ia o elo mātua tua. Rau ia atu o emi nei apiaki lo mātua ta mai ana lua nganga pahia. A penao nei te tolua au nei lo mātua tua. Mamoli te whi au lo mātua tua. Lau pānau ni nei tai au nei apiaki lo mātua ta mai. Pau ngā lau au na lo mātua tua me whenga luenga nei apiaki. Te tala pālongo lau pānau lo mātua tua. Po ia le vi inga ya tu o lo mātua ta mā. O nolo sua po Yesu. Amen. Ya. O te ia lo usa la luz. Tira te mi o. O se o mamai ya tia. Tira te mi a vi dia tu e. E ma tala no pe ya o le tala no ale uso. Ia ma te pa tala ma li. Ya e. Au te never no o mo pa pe na ona. Ai le pe sengo. Pa mga uso la au. Ya la ngalo mo usul peselia. Kau usul mai famul mol. Ah. Ka tulunga si ba mai? Ah. God is good. God is good. God is good to me. How can I let him down? How can I let him down? How can I let him down? He's so good to me. God is good. God is good. God is good. God is good to me. How can I let him down? How can I let him down? How can I let him down? He's so good to me. God is good. God is good. God is good. God is good. God is good to me. How can I let him down? How can I let him down? How can I let him down? He's so good to me. God is good. God is good. God is good. God is good. God is good to me.
the Lord. Amen. Hallelujah. The reason why I want to sing this song, because I'm so you clear up fight. Amen. Yeah. Wow, Pedro, I want to tell you. Okay, I want to laptop. I got to some laptop. Or let go some happy. Yeah, I also want to say I'm Makai. Ole makua fa nga malka ko la nga fa nga ngi fiapi. Amen. Fa mai le kala salamo le ko sumal fa ole ka ko ku nga ma le upu nga mo ka ko ngi fiapi. Salamo ko sumal fa fa balu o se fulu. Taste and see that the Lord is good. Amen. Taste and see that the Lord is good. Amen. Peo a pelo po sunga ya Therefore, some can't all upon there, or let it lay your tour. Or let it lay your tour. Amen. Or the message lamo, or my own tattoo, it have yapine. Ye a mountain noa, my a noa, it's a tough it let lay all their tour. A manu we all their tour. Amen. Talala, I'll put a lamb of my taste and see that the Lord is good. Amen. Have you tasted the goodness of God? Have you tasted the goodness of God in your life? Amen. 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 Have you tasted the goodness of God in your life? Amen. Amen. Pengal kako maya kako praise the Lord, praise the Lord. I don't yet the day on the kako le mo among we on the tour. Amen. Hallelujah. All the city, I say ah. O balau maya le uli ba solen ke ngai. Mako sa mo pa mai o maliu po ia. Skasio le kalesia. O ke ala ko sa. O peko amu ia o le kere o maliu. Ama ke o skadio. Ai maliu po sika silo makual. Mako kalesia peko le pekau ya ke alu sa mo pelo maliu. Ale po pen ma o maliu. Amen. O mea ka ko ke u ia fa u ia ka ko le tua. Amen. E se ka ko. Amen. Hallelujah. A tu tupu mea. On ka ko pa pela ia. Wa le anga le tua. Wa le le tua. Amen. A ka ko ui mea on pa pela o bo le lofa mai le ku ia ka ko. E a lofa lava le tua ia tu o e ma o ma tu o ma. Amen. Ai kai mi o sai fuanga. E pa au ia ka ko le ku e mea. Amen. Ele tu se fa la un kolu fa mo o le lima fa mai e season fa au ia ka ko ele kai me mali wai o kai me fa penga fa nga wai o kai me aka o kai me kange o kai me ko wai o kai me ia ia. Amen. O kai me fa nga wai o kai me o kiai. Amen. O kai me e fa e kango le ku e ku wai o e chest ai o e kofo ai o. Amen. Hallelujah. Ai le lei la vale tua. Ele lei faz canca. Ele lei ale tua. Ai le anga ka ua. Ele anga ka ua, ele lei ale tua. Pe le anga pe lana ku vecchio ele lei ale tua. Fa maong ale tua ya tua. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ai, ole persili la mo oi. We e tofo ile le lei ole tua. We e tofo ile le lei ole tua. Amen. A fai ele ai au se a. Why? Obviously, why? Amen. Amen. Hallelujah. So if you say God is good, then why can't we taste and why can't we see the goodness of God in our lives? Amen. God is good all the time. God is good all the time. God is good all the time. All the time, God is good. You ask yourself,
O e kofo i le nei leo le atua ka kaukala i keimi uma maso uma. Le wha maongi o le atua ia ke oi. Le wha malolonga le koe ko le leinga o le atua. Amene o le pohai o le atua ia ke oi o le leinga o le atua. O le wha ngaua wako le koe ia ke oi o le leinga o le atua. O le koa lua ngaua wako ia ke oi o le leinga o le atua. Hapkai alo uso ia le uri. Hapkai au o koe whai mai hoi ngai mea. Hey mea. Anyway. Papekai ai le kua o me o mangai kaukako papekai ai o le ngalu benga ngau papenga ba ki aki o kupe ngau ba ki aki o le lei ngau le kua ia ki oi amen o le poto ma le mafau pau ma le ngalu benga ngau ba ki aki o le lei ngau le tua o le good that's the goodness of God o wange kako papengi kako moing milionga mangi kupa sikele mangi me sikele o papele o le lei ngau le tua o le mafau pau le lei ngau ba ki aki oi amen o le walai for kai au e kilo aku ko lua mana ngau you have a healthy mind amen o le lei ngau le tua ya ki oi amen hallelujah praise the Lord ai ai la me fa pengau ka ko sili e polo kai la le lei da ma ka ko le mo le lei le tua ya ka ko amen amen e iai mea e poloka ai manuia ma le leile o le tua. Ia te oe ma tātou uma. Amen. E ka kauang kako malamala mai, e kauang kako loa. Amen. Hallelujah. Are you okay? Yeah? Yeah. Praise the Lord. Hallelujah. E le umi po ia? Well, hallelujah. Le mo mua. E poloka ai le manuia lo le atua ia ke oe. O lo le ska. Amen. O lo le ska. Disobedience. Amen. O le atua e papenga nga lo pa ia ke oe. Kamai awa lo pa mai le atua la langi wai awina mai rona se li pele kokas. E maliu mo oe o le lo pa nga le atua. Amen. Hallelujah. E tu maua le lopo le atua ia toi. Au ka koura. E kai me ka kou wha le kongwai. Amen. Poloka i lo meo manguia le atua ma le leo le atua mo oi. Maha o matatou. Amen. O lo le usitai. Disobedience. Amen. Hallelujah. So te nome kosu ma lua whau po lima sfuru. Ma lua. Amen. O te se inga Mose. Na Filipini le atua Mose. Abe ese mai sama elu mai ekupito. Amen. Amen. Kele yo mega whaia Mose. Ai inga ua le usi kai Mose i le kua. Nga kupo i lor whablawe. Ma ua le o i lor le manguia o le atua. Ma ua le o i kanana le nuu na poraporaina o manuia o le atua. Amen. Whamea o le nuu e tape eri wha susu malemeni. Ai whamea altara. Ua le o iai Mose o na ua le usi tae Mose. I le atua. Disobedience. Hamai le atua Mose. O ngā ua e le usi kai a kia au. O le mele, e ke le o ai le nguu le nguu porpora inga. Ia ke oe. Amen. O le consequences o le le usi kai. E ke le maua mangui o le atua. You will never see, you will never taste the goodness of God in your life. Amen. Ile mumosa molu fa pe lua am tau pe lua pe to spulu. Kala ya eli malang fangau. Amen. O ka ko lo. Piu ele fa ko ngwe eli lang fangau. Fa ya fangau eli me ya ngasala lumba ngu. Ma lumba le tua. Ele fa ko ngwe eli. Amen. Hallelujah. Disobedience. Amen. Famadol kala ale tua. O ngwe le fa yel miala. Ele ai mo sesio lau pa ngau am ngaka ya oi. On koe ave sesio lau a inga. E fai mo si kaulanga pe a umaku oi. O manu ia fa pe nganga me le tua o le osi taulanga la ingo eli. Amen. E ngofo e ai e panga le falo le tua. Amen. Ai ona ua leu si tai la upo le tua. Amen.
Praise God. Pamela le kua. E ngaka ia oe, umalo oe. E le koe o si kaulanga se si aro a inga makanga uma e muri mai ake oe. No one will ever be a high priest again after you. Amen. There is a consequence of disobedience to God. A pai foi na e le uska se mo pe kule ko ya ko e o mai nge piapi. E salamo nge. Amen. Amen. Hallelujah. Saulo o saulo tupu va pe nga o kupu mo mualo usana elu ko kopie. Filipina ngo. Manga lu pe sala ko kupu. Ona fa lole le tuol kanga ka fa pe nga ko fa makupu. Ya saulo. Ai ona ua leu si tai po saulo. I le upo le tua, fai le tua ya saulo. E alo e wha o tia, maka ka umoio amaleka, nguu amaleka. Le angaro nguu lea. Le nguu lea, I think 400 years before. Inga wo ese mai aiku piko, i Israelu mai aiku piko. E o mai e whapia ngā ngō i kanano. Ai wha lawe lawe le nguu lea. Ai wha lawe lawe amaleka. O mai ka ofi, awangi ko ui mo mako lau ele, awangi ko saulia mako lau ele. O se me ko kio se fai. Amen. Ai inga o ya Israelu kanano. O mo le kai mo kupu saulo. Manga kua le kala le ngapai ya saulo. Alu e fa o makia amaleka langa le ngu nga fa le lawe ya o ko. Amen. Ai alu saulo faile a fa ola mai kupu. Ma mai mele le mai ya mamoi. Amen. E o si el kaulanga. Disobedience. Amen. Fa mai lo kale kua. E le ya ai ma sesi onga ua e le usika e le ma sesi o lo ai. E koe fa penga ngo solo inga mai atu e ave ma kupu i sala elu. Ua mai fo i. Sesi o lo ai nga fa penga we kupu. Amen. Le mangu via lea. O le leiro le tua. Saka kaunga mau e saulo maronga ai nga. Ai ua fa ngaka onga ole leuska. Onga ole leuska. Amen. Hallelujah. O wange ma ya ki ole me ole leuska. Ai fa mele ko ya solo. E sili leuska ai lo. Amen. Taka ma solo sia mo mai me ma mo le me o sia ka ulanga. Taka le ko. Kili mga o mea nga, e sili lo uskai, lo nga o mamoi wa amaya. Amen. Amen. Disobedience. O le mea ngai polo kai, manguia le akua, i lo soifua, o lo le uskai, i le upo le atua. Amen. Hallelujah. Longa dua. Ya. Longa mai tea. Amen. Longa dua, o le mea polo kai. O lou le talitonu. Amen. O lou le talitonu. Amen. Ele lua le tupu lo mta upo e fitu. O le fai upo mua o le fai upo e lua. Lua le tupu lo mta upo e fitu. Fai upo mua e o le lua. Se kui fai lunga fa mo mole a. Lo maka ko kala le pa peganga la kupu, o peganga ile onge ngu o Israelu. Amen, o fia ai kangaka. O nga saula ka ko le ko pai o kai a ora pa penga un ko pa ka wai. Ora kelen me ai. Ai fa mai le di ile anga kala le di anga ko o ile kupu. Pa mai. Then Elijah said, hear the word of the Lord. That says the Lord, tomorrow about this time, a seah of fine flour shall be sold for a shekel, and 2 seahs of barley for a shekel, and the gates of Samaria. So an officer on whose hand the king leaned answered, the man of God, and said, look, if the Lord will make windows in heaven, could this thing be? Unbelief. If I yakul ka ngaka o le akua, o le apapenga o kai ao, Wala ako papenga ngo kelen me ai. Amen. There'll be plenty of food for everyone. Okay, mira o le papenga ile onge. O le ile onge le. Ai le ka confere ka la mai nga oe. Nga o lo kilo ai me ya aku pukai ao. Ai kiri ai. Amen. You will only see, but you will never eat of anything. Amen.
Ai fai kau le kala. Nga ho le kala le ka ngako le kuanga fai ai. Amen. Nga ho le aso le sia nga so ai nga mai o ka ngako o kele me ai o aku o la kamala le. Nga so li fakasi uma kwa ka ngaka mo kia ya. Amen. Unbelief. Dia kalkung. Hallelujah. Lau kamala le o le kali ilo ko inga vengo ya kuma kilo. Ko inga ngo ya kuma kilo. Nga kuwa mba mai ko ai o manguia la ka lo ko hapea, la ko fapea. Ai le ko foi. Ele pa ai. Amen. Acha. Unbelief. O ke le loia ki oe po sa fai male apia pingai o ye se mangaku fapea nga ya ki oe. Every time share lo uso ya lo yasa. Il miracle o kaulanga. Because I've seen it. I've seen it in his life. Amen. Hallelujah. Praise God. Longo kolu. Longo kolu me fapenga ngo polo kai ma ele mo manguia ma fapenga nga e kofo de leiro le tua. You should have a never die attitude. Amen. O wange ya ke oe le attitude le o ke fiu ngofie. Give up ngofie, never give up. Amen. Never give up. Amen. Kala ya saya ma Elia. Muli ya saya. Muli ya saya Elia. Muli ya saya Elia. Ta ko Elia ngofo i. O leo família ko la wan. A mai eu sei, ne ka kio ha. Ka kio mo. Wa ko les me pa ngofo i. O mai Elia. Ngofo i, mai sei ne ka lu. Amen. Se yo o la mer ke mi o sa ungu le ko abe Elia i le langi. Amen. Hallelujah. Lai ngofo. Lai muli he never gave up. O sea, la ka manga o le manguia le fa penga nga kafe mo le manguia le. Amen. Mga oi fapenga nga fa lua mo le manguia pau ona me fa mai sai Elia. Mai Elia, la me ke mga oi. Mai sai ya fa lua mai lunga ya ke. Fa lua mai fa unga le. Amen. Fa mai Elia. Ai roa ku la ha umal kikila ku. O e mo le. Amen. O ofu le sai Elia. Lenga mo e sai. Fa lua mo tapol uma o miracles uma la nga fa sai. Nga fa Elia, nga tapol uma ongas fulu ya miracles nga fai saya. Amen. Asia al kanga ko live pa nga nga muri nga never give up. Never give up. Amen. Is kanga pa nga fiu ngopie. Amen. Alo o so ka fiu po se nga me halu lengi me mo mai. Amen. Never give up. Awo ke fiu ngopie. Mangele, awo ke fiu ngopie. Amen. I think ole lua fe por ole iva. Le fale ngai nga amaka alo loko mangele. E o mal ke vingi. Ole ala vai mangele. E ile kai mele kua. E ile tai mele tua. Hape nga fau ai. Ole ka penga le kua le pale mo mangele. Amen. Ole ka penga le kua le pale mo mangele. Never give up. Never give up. Amen. E ko fa ko kua mo ko kongu e pai le kua ma venga. Amen. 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 Praise God. Even though ole yese me o kapua ai mau ku kapua ai se pale mau ku mangele. Amen. Masalo po se pulu mon kupu loku wa pa ku o waku ngai mangele. Amen. Se pulu mon kupu loku ke lo pe fia salus kemi el songale Oscaria ngai ya in sila o mo se pulu ko kiki se pulu lima pe ai loi. Ya. O manguia ngau le atua. O manguia ngau le atua. E aku kangaka, ai o mai kangaka. E o mai le atua. Amen. Hallelujah.
Praise the Lord. Don't ever give up. Don't ever give up. O kou leo iai ko kongu le keimeri e. Amen. A wotu te mama ai e patengal ko paulera I kiki pale. Amen. Hallelujah. God in his own time will turn up. Amen. God in his own timing will turn up. Hallelujah. Aua kako ki give up. Hallelujah. E ei me ki kero sa ungile kue pai mo le kale siangi mange. But never ever give up. Hap kelo ko loko de kua malgalwenga. Ma ko ke lo al komiki, ma ko ke lo uma. Amen. Leko ngalua ku Samoa. Amen. Ko me fai aku. Amen. Fa manguia le kua ya ke uko. Fa manguia le kua ya ke uko. But don't ever give up. Amen. Aua ko ke fiu. Aua ko ke fiu ngofie. Hallelujah. Angaya ka mulmuli say follow until you get the mantle. Amen. Mulmuli say maua le ofu le o Elia ngai le fa unga. Ngai le fa unga. Amen. Praise God. Don't ever give up. Ka le pomo Yosua. Kala ya ka le pomo Yosua. Ele Yosua nga ka pos fumalpa su kono su fa ona fa manuia le o Yosua ya ka le po. Fai he pero na matopio ka le po. Ona saia matua muri atu ya Yehova. Amen. He never gave up. Caleb, he never gave up. Inga o kanano. Famela wa uma alu ka le po wa sosangi uma ma foi ma isi ku ai ngo o Israel. Ia fa benga nga kau mangu. Ia mau na ko fangua. O nga ko foi mai la o ka le po. Fai a Joshua. Fa mole. Au mai le kofi. Ma le mele fa mai ia mose ya ki o. Ma ka ua. O fa longo ai ka ua. Amen. Give me my mountain. Kalanga ka le pong fai a Joshua. Give me my mountain. Inga uma. Hallelujah. O kangaka, he never gave up. Amen. Ele ki va ka le po. Ngu ngala ko kau ele ki va ka le po. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Ai fa penga nga pai. Molonga loko I de kua, molonga lofo I de kua. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kako kilum kako ba ai foi kama ye ko lua. Ingo fa penga fa mo se o fa penga o spy at the land. Ngal ko lua le mo sem o Yosua ka le po. Paua yo kanga ka ko lua nga foi mai malkala. We can do it. Amen. We can do it. Ko lua out of 10, out of 12. Amen. O le ko spulu, we can't do it. Amen. Hallelujah. Paua le me mga mia o le loko kanga ka I loko fa penga ko koa e fai ngal wenga le tua. Amen. Hallelujah. Te ko alua, te ko kolu. Le kalesia ai loko. Ma paion ka ko paia mea. Penga ko Paulo ka ko e ma paion ka ko paia mea. Amen. Hallelujah. Ai loko. Pakasi male kua. So se mea ka ko kem fai. Anything, we can do anything. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Longa fa. O mea isi mea fa penga o ngai le mau ai manguia ma fa penga o nga ele va ai le o le tua. I lo soi fua. Amen. Hallelujah. O lo le o sikai le ma lo le not submitting to your leaders. Amen. Not submitting to your leaders. Amen. Hallelujah. Praise God. Kau le pisa mailas. Amen. Kako papenga nga kako a support o hai lavo kula mai kai ngai foi kai me kako e kale sia ma
ma kako ngaluenga wa yenge, swinga na wa yai, kako apa skolo po wa yai. Amen. Hallelujah. Kako we support. We support. Amen. Amen kako lango. Amen kako paku kuanga. Ko udah kua. Kakalo mol kako kai, kakalo mol komiki. Amen. E amai le kua ma po le, amai le kua le poto. Amen. Hallelujah. Ma le western mai le tua, e fai le ngaluenga. Amen. Submit to your leaders. Hallelujah. Even ko pe au ya leuni. Amen. Yo ko submit to ko pe au. Amen. Hallelujah. Amen. Ia le tua fa penga koe ma ko makomiki. We submit to Apostle Tor. O la la me ma ko ke fa ku, o la me sa ngua mai ia la poskolo. Ia o le me ngai fai, aro ma ko ka kalo. Ia fa penga fa singo le ku fai lo le ku ke ka. Ia le ka ingo le ngal wenga ma le ka le sia me abenga yai. And we believe wa yai ka penga le ku le si level abe le ka le sia. Amen. Hallelujah. Praise God. Vidiam was gone. Kako ke fapekai le ku mo ia mo le ka le sia fa penga amaka. Deu kako pia kako oli ai. O kako mangui ai, o kako roi mangui le ku. Amen. Makala le ku ya Joshua. My servant Moses is dead. Amen. Ai kula ai mai oi, pa penga on kai ka. Hallelujah. Kako ka le sia, ya pa penga on kako kakalo mol kako kai ka. Wa foi swinga po yo pa penga on fai ro mai. Amen. Kako sikai ma kako submit ai. Amen. E ke me pa penga on mai swinga po kako ke le pia ai. Hallelujah. Amen. Praise God. Because we are so comfortable in the middle kako yai. We don't want to accept any changes. Amen. Get out of your comfort zone. Amen. Be uncomfortable. Amen. O sangwilo le ku pa penga o pa manguia oi. Mali kalisia makako. Amen. Hallelujah. So amarkala Miriama ma alonga. Famai. Ya, ngau le ku, ngau Mose kalongo ile ku. Ngau Mose pa mako, ele kalongo mai le ku ya mako. Amen. Hallelujah. Langa e kanga ke iskan ke fa penga la ku ma fo fa. They challenge the leadership. Ya ngalo fai au le kalongo o le ka kalo we mo kalongo fo le au le ku, le fai ro mai le ku. Mea ia. Amen. But we need to submit to the leadership. Amen. O le ale me fa penga fa loa mai kai. O le mea ngai fa penga ngan wenga. Amen. Pa o le mea ka ku kakalo e fa penga mai le poko mai le kua. Yo ka ku kai. Fa penga kai ngan wenga. Amen. You okay? Hallelujah. O le mea le ngakupung. Pamele kua. O wala midama. Ya. La mo le tela. Amen. Fa kiki alo kako, lo kako fa yo kalo kai. Amen. Angaya songa sunga to oleng pangani na ile. Ni ai mo se kai mi fa penga o nga mai mo se kai mi fa se kala. O lo bina biniam. Amen. Le ngai fa pupunga le tua. Po peale me ko ngolo poku ko ngolo ka vale nga ki fa penga nga ya lu mai fa penga nga mui ya kai. E la longa uma e le tua au kala ye fai. So fa ke lo fa yo kala lo fi au. Amen. Fa ke lo fa yo kala lo fi au langa fa mai kala lo fa mai. Don't ever touch my anointed. Don't ever touch my anointed. O me foi nganga le fa penga nga fa o e ka vika le oki a Saulo. Amen. Ma mo la ngo ka vika fa penga nga fa o lo oki a Saulo. Fa mai le so ka o ka vika. Ya, alo fa mai ai ku no mal ka o de dia. Amen. Hallelujah. Ai lo ka la e so ka vika lam ko mo ka ngulu a mo malang kamaleu. Lang kamale fa pe ao ngai.
Koe ka ngulu Kala ka bika. Ele mawhai. Langol ka ngaka o mga whauwinga I rea tua. Amen. So don't ever touch the Lord's anointing. Amen. O tangata o whauwinga rea tua. Po le whaipe au, po le whaikua le whaipe au. Never ever say anything. Amen. Don't ever say anything. Don't ever backstab. Don't ever murmur the servant of God and his wife. Amen. Pawal me mga mia o lau ka kalo ia whamanguia e loi ma leuli, whamanguia le whangau. Amen. Hallelujah. Just, o le ase mea o ngai ke mapopau, just leave it to God. O mākou po o ka ngaka pia o kou. E hoi ke mi mākou ko se se ai. Amen. Ai tuu lea tua ma ka kalo lea tua. E whapenga hanga so songi mai lea kua. Amen. We leave it to God. Hallelujah. Submit to your leaders. Onga e do onga e aile mangui o le tua. Ma le le o le tua le kako ke pepese ai. God is good. All the time. Amen. Hallelujah. He's a good God. Amen. Ma le muli nea. Hallelujah. E poroka ai ia manui o le tua ma lo ai ma lo topo I manui o le tua. It's your negative mentality. Amen. Olo manatu foi lea what's the word? Samoa. La foi pa Samoa le sa o le negative. Kike olo loko kike olo mapo pau kike. You're not positive about anything. Everything, o mea umana loko ke negativa ya o ia. Amen. E kukua kola fai pese ke negativa. Vai, se vai poringa e pese pe o lai mo anu puno. Vai vai ofu. Amen. E ke sabe ke chatinga e kanga ka uma. E ke fai kiwa so se mea lai pa penga ngole le virus. E ke fai kiwa o ia. You have a negative mentality. Amen. Nothing is positive when you look at it. Amen. Hallelujah. Amen. You have a negative attitude. Kake papa ia Israel. O lea nga whaka uma lava o nga whapenga o nga sefe mai lea kua mai ai kupiko. Whasavali ile apo ile wilderness. Ile vau. Whameno lea kua. Ia, saunga lea whapenga o ka kokorosi. Whapenga o nga oi. A whapenga o nga kike e le mafau pau ile whapenga ia. O leu kako penga nge male sami ula. O i kupiko le kua kako. O le siku whapel ko afa. O le siku whapel ko ngā vau. O pela kako o iai. E whawhiwhianga kako o rupa mose. O la kako mea nā whai. O nalo mea nā whai. You have the negative attitude, negative mindset. Amen. O le mafau pau ile makau kio le kua renga lako pa auia mai lako, sefe mai lako, au mai lako, ma ese mai lako. A leska mai mea leo whapenga o ngā whawheingo le kua, whawhanga le kua. Amen. Hallelujah. A leo whamai, Mose, se vai aku ngai, sami ula whapenga kope, ina o numai on lamea. Well, e mafau ile makau kia o le tua. Amen. I have a negative. Why? Mose, why did you bring us here? La mea o mai mako ia mako whioki. Whioki le vau, whioki lu mai, le wo mai aku piko penga aku lu mai mako. What are you going to do? Hallelujah. Praise God. Well, the attitude for the lenga mo e kosfulu lenga fo i lenga o kosfulu lenga o maia aspire to land. They came with a negative attitude, negative mentality. Mo se maka kangakarai o mo sau ai merai o. Amen. We look like grasshoppers to them. Pea kako ke monga al vai o ri o. E le mawhai o ngā kako kau makangakala. Amen. Hallelujah. Vai, you know, a negative attitude will discourage
For the people. Kua kasi kanga sama-sanga, se solo ko ai, se solo ko ai, se solo ko ai. Amen. Don't ever listen to negative attitude. Negative talk. Talk positive. Amen. O lo fa loko kele, o lo fa malosi au, le kanga ka fa penga nga malosi e poronga loko. Amen. Keep him going. A fa penga nga e fa ya ko fa vai. Amen. E vai ya ko e fo. Fa melo ka ai pe ka o ka fa mai mo kwai o pe o le ka fa ku o le ngu. Pe ku. O sa ai mere o au ba mai melo ia au mai kan kali o pe ya ka ko ka mai monga fo ia we are like grasshoppers them e ka ko ke le ma fe on ka ko kau mala ko si le ka ko fa si me po pe me ka ko nga ia ka au ka ko o ai ku kama ia they have a positive attitude they have the boldness e lo ko ke le ma lo ko ko mo se ka ko bo ka ko ko nga lo ko nga mi ko nga ben Amen. Koe ngā loko ngā mia kongo le karesia. Te ko a waiki. Amen. Pene ei se mea whai mea e halua. Amen. Leo whamakala poe ala e saia. Fongo al komiki na fongo. E Samoa. Ka makuan mako fongo mua. E sunga le uli. Whan mako fongo o air conditioner le. O le mera sei kako opisa kuai. Nga le valis fulu ape. Nga le valis fulu ape. Lei mas kupe le loko. Le inga a seka loko ngā kai. Ka mela la poskolo. Ia. La kako oe. Ai fa mele se uli inga. Ia le se uli inga ule ai. O le ukoi ai. Ia. E le inga ko kupe. Fa venga ko o le tanka. Le inga ko a seka le inga ko mea kako mwhai. Ele não faz mais que colo, ala vai por lá para mere, ia fa kawe mo e condition. E penga ko fa ile. Ala pos colo, ia ka kubo, ku sa te renka ko kupe, ka ko ke o ale bank. Amen. The positive attitude, the mentality. E fa mo lo kua, e kali mo lo kua, so se mea. Amen. Hallelujah. Praise God. E poi fa mga ko le uli. Amen. E kai me ka ko ke le ko kalungo se la wa pe. Amen ape ai. Ka ko kalungo milionga. Alo ka ko kalungo milionga. Ka ko se kala wa ia pe nga lama sunga ala isa. Amen. Milionga. O le nga o le atua. O le nga o le atua mamanguia nga o le atua. O le fa sa fua mai mo ina ko mo ka ko uma o e alo lopo ia ke ia. Amen. Hallelujah. O ke popole. O ke popole po fa pe. O e me la fa pe fa ngai me. Amen. Hallelujah. Enga o fa pe nga ma ko ka ngol ko miki ma pe nga nga. Kam fa ngol fa le sa mo. Le ai mo se ma ko ngai o sa mo fa ngol fa. O fa ngol fa le sa mo. Ma fa uma ko ngol sum. Ma fa uma ko ngol sum fa ngol fa le il komiki le o le la ngopo mai papo. Amen. Ele ma fa ngol fe ai. Ai karangoa ko mawhai uma ko lunga suma wha kongkongu. Mbea makan kongu rea kua. Amen. E whai rea kua. Hallelujah. O le nei ngau rea tua. Pea kako whakua kua rea tua. Kako kou rea tua. Mbea kako kia manga ngau ai. Amen. Hallelujah. E ropa rea tua iai kako. Mai ngālu nue mea uma mo le lei o ina tau. O e alo ropa i rea tua. Amen. E opa ni e kalusia mangere. Hallelujah. Sawire ku nga lue mai. Sawire ku nga lue mai kongo nge ekalesia. Amen. Ai cho tonu fa mai amen. Amen. Praise the Lord. E manga on power me manga bia de ku ka nga kai fa penga nga positive ile me fai. O ka nga kai fa penga ngo loko ko kele. O ka nga kai fa penga ngo loko ko koa. Amen. E fa ka ngu le misiona ma le vestiona le tua nga o mai le kai ka. Pe kuai mai, pe vave mai, e ia kai me le tua. In his own time, it will happen. He will fulfill. Amai le kua le ska kai ka pero po ska kai sui ronga ma popa, a ka ngoa le kua fe ka lai le kua ka ngu lava. E ka ngu lava.
Hallelujah. Vi ia le atua. Ele fai upura ngai. Fiku vai pe Gospel fa vai pe fiku. Fa uma koe le launga. Upune. Muli. E ke ne ma fai ngai lo mangu le atua pa ele fa ora inga. Amen. Amen. E ke le lo mangu yo le atua ma le le atua. Te fa pe ngai ke ola I kua. A fa pe o kanga ka ko kongo e ko kongo fa o kanga. Amen. E ke noa la ma e noa ma e chase ma kofo manguia yo le atua. Amen. Ma salongi o ko ya le ka ko aku nga o mori mau nga we e kuia le melo fa kwai. Amen. Hallelujah. Amen. Ka dia Yesua ve marim fa ola lo soifua. Amen. Ma e ola ai. Ke roka ko umaro ko ngei fare pangaka mai kila haiki eu ka ko kadia o mai Yesu Kristo afa te reisi le kadia Yesu ngei fia fio lo kai mi ngei lo fia fio ngei pe manga o ke papenga o ngei fia kofo e manguia ma e lo manguia le tua o lo fia fio ngei amen awo ke fefe amen hallelujah awo ke fefe mai the angels of the Lord encamp around those who fear him and deliver them. For me tola wapia ngero le tua ya ila ko we mata tsau ya tia. Amen. Hallelujah. Po fere me ke alu ya. Olo papenga ngo I ngero le tua. Olo papenga ngo fantasima we. Ia fa ka ngo le finga ngalo le tua. Ia fa penga ngo mai manguio le tua, ma le le tua. Ia fa penga on fa fua pia ki oi. Amen. Hallelujah. Praise God. Sadia Yesu ave malim faula. Amen. Hallelujah. Mana ka ko pe se pa mo. Hallelujah. Apa pun ne pia pa be na ona. Olo e tua mai baba ai e te mo I nei fa o tanga po la nei me a pe na on cha tu ai e kere ko foi manu yo le tua e olo pia pia fa pe ngao ngai sa ka kalo mo amen hallelujah la po se me o se la po se me o sa mo le pia pi e te mana o mia se talo pa to o le pia pia nei amen. Hallelujah. O te re loa le mea nei lo loso. Nga o le atua e sila pia lo loso I le pia pia nei. Whatever. Le ala se mea la papena o na. O na tutono lo loso. E mana o mia I se pasa o lo tonga. E mana o mia I se pa mana o longa. E mana o mia I na ia papena o na pa I mai le atua ia tue. Ma papena o na mai manui o le atua ia tue. Pa I loa o e matai tai o e. Amen. Lo pia pia nei. Leila fai ngā luenga I papelao te talo I mo oe le nei fiapi. Amen. Praise God. Hallelujah. Tatu tūlai mai. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to Jesus. Ia oe lea tua le nei fiapi. Pamanuina no suapa ro maa tua. Hallelujah. Hallelujah. O ia se tono lau tus pa ia ma lau piong pa ia manuia. O e pai lo mai au wala no mātou tua pa pena no mātou mawai. Nei piapi no mātou tamā. Palongolongo lau whanau no mātou tua. Walau ngā pa ia e fsosani mai oe, fetalai oe no mātou tua. Le ase mea lo mātou tua pa penao dai loto la whanau nei piat e marau mia se talo lo mātou tua mo I nā tau lo mātou tua pa sao lo tonga lo mātou tua le whamalo longa lo mātou tua I le reia piapi alue mai oia nganga pa ia le reia piapi. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Au suina la aule pese pa penao na sua la oia le piapi. Apa pia fai le fai sa pipiringa ve Yesu Kristo ave malim paola lo se
Roa piapi le rei tui nā tuai. Lau sa ngata i lea tua. and be saved. Call upon the name of the Lord and be Ai saved. poi se mea pape nao na pai atu e ale atua i atu e te reo sta ia. Roa piapi le patu e sei lea tua. Mea li ligi mai manuia o lea tua e lunga i atu oi. Le rea piapi. Hallelujah. O te wawai kua i le tangata. Sa wao e le atua le piapi le rei. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. here, this is the first time you haven't given your life to the Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Yeah, we are there too. Hallelujah. Praise God. Tato leo papenao na tutulai mai lumanei. Te leo sau o te tangata. Olo e sau no le pretua papenao na petalaia se oe ne piapi. O le ala se mea papenao na petalaia te oe le tua ia te oe. Ie e tari tonu mai pato tua le piapi le nei. O le apaia le tua le vabenga. Hallelujah. Le apo se mea o papenao na e leu sta ia le upo le tua pe o na e paponga i le nei piapi. Ka tua ma tari tonu le tua. Hallelujah. Ai le paia te salo. Ia penao na salo tu lava oi e pa tu se tua ile tua. Le ala mo se mea pa penao na tua ile tua le i lo loto e. Te pa tu se tua ia te ia. Te salo loa. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Glory. Hallelujah, Jesus. Praise your wonderful name, God. Hallelujah. Talo tuoi, talo oi de tua. Hallelujah. Hallelujah. Praise your wonderful name, God. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Mas just open the ring of a penal and says away. A penal is talo monato. Hallelujah.
keep on praying in the Spirit. Keep on praying. Keep on praying in the Spirit. In the Spirit. Keep on praying. Keep on praying in the Spirit. In the Spirit. Keep on praying. Keep on praying in the Spirit. In the Spirit, singing Father, oh, Father, hear me calling in your name. Jesus, Jesus, hear me calling in your name. Father, hear me calling in your name. Jesus, Jesus, hear me calling in your Watu wafapea lete tumalo wa inga le mano leader tu changa mai lo mane le nga ya tu talo la finga no le to mo se mano mai na to tala tu le mano le ya mai le o lava se tai le o to mi se tai le alo fa tu la matanga po mo te mi fa pene awa le to mo se fa pene ya nga lava le nga ngole tu fa tino lo finga ai le mi fa yon fa mon via ya to te mile o lo anga ya tula whainga lo nga whai o la tōni mai a te oi. Angai me malo ai o la whana po whila wala nai te iai. O wane e tu ua le mea nei ai le o atu la whainga lo nga tāna mo. Father, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Don't ever think that you have it all or know it all. Trust God, knowing that God is able to do it for you. Hallelujah, hallelujah, in the name of Jesus. Angai mai, angai mai, angai mai. I want it my mawala vanoa. I want it to all have a noyanu. Ye Lord, eleto mo se si taimi masaso va pene. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Father. Hallelujah, Jesus. Thank you, Father. Hallelujah. Let me not destroy alo ang ayatula ufenga luena. Alo e langona ina le mamalo le atu le mene. Fianya ina ngalo le atu e ala lo mamalo le atu. Tawa ya te o taimi ni. Ta pena tai au ya sumle tua sumle. Alo ta pena va sumle ngamo le tua pena fa lo. Te ne fa mai mai na. Lo te tena. Na ai lo mo se fu mo lo fa na. Ia. Wa ye fa ta sile ngamo le tua.
i valenga. Le tua malosi, le tua manu malo. Le tua o lo soi fu lava. Le tua e feta lai o na yai lava lea. Le tua e mai lea matanga e o i le ngata anga. O le tua e o lo soi fua. E le liliu e o ana nafi o le so mātai au. E tu mau lava oe i o vai. Mātou o mai le taunu unga o le nei whamoe moe. Ma le nei sau ninga lo mātou o tu. Au mātou fia fo i atu i atu oi le nganga whamtai. Au au lou lava nganga sa tai tonu aina i mātou. Pam te tele i au auna sa tutulai. Lo mātou o tua e au auna ina le nei whata whai taulanga. Sili le whamtai o no lau fionga pa ia. Tō lau lauina wā lau whanau le nei e pia. Ta mai e iai au whaunga. Ma tū mau au whamanuianga i lunga au auna lo mātou o tua. Mātou whamtai o no le amanoa. Mātou mafuta whata siai ma le nei e kalesia. Iai fwoi lava i ato e le vi inga o no whaita toa matala. Mo i mātou lo mātou o tua. Bam te tele le ngā ruenga whai a leo wai bese. Bam tai ti a kono. Bam tai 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 o le kalesia. Bam tai le kalesia lo mātou o tua. Ai mai se o le lau au auna lo mātou o tua. Sui tai tai o le kalesia o au. Ia pasta le uli lo mātou tama. Ia iai peo manuia tama. I to tonu o le nei ngā ruenga lo mātou o tua. Manuia le nei fale lo mātou tama. O lo auna ma whaatino ai. Tāpua inga i lātou nei. A mātou tā ape i le nei e whiapu. Ia whape nao na tai tonu ina i mātou lo mātou o tua. Mātou whetu ina ngā ruenga le ti Apollo. Awa nei lata mai awa nei aini whala me lawe i lungo le ana. Ai malutia le soi fua ma lo mātou ora. I lo mātou wa ngai atu i o mātou whale. Manuia whaiwa matiuta o le nei vai asu. Manuia voi le toi taliu atu o le komiti. Sunga i le apostolo au auna lo mātou o tua i Samoa. Malutia lo lātou soi fua lo mātou o tua. Manuia le au mawai le nei e kalesia i le nei ai. Whai lātou ma whamunianga i to tonu o mangele ma au kilani nei le mātou o tua. Whamanuia i e kalesia uma e maise o i lātou uma lava o tala ia lo fina ngalo. Mātou le whapito i le worship center. Ai so se tasi lo mātou o tua. O au nātu i a toe. Whamanuia lo mātou o tua. Au wale tala le lei i a whasoina le nei lalolaka. Pam te tele, pam tai Yesu. Winatu ma lo mātou loto maua lalolava. Pa tasi ma le mātou taulanga pat. E si ti ai, lou lava swafa lo mātou. Oi o le tua manu malo. Pa tai pa tete. Ono Yesu le lio le ola. Le lio le toi tua mātou wole mantaloa. And everyone say, Amen. Lord tau tasi lua tolu. To God be the glory forever and ever. Amen. God bless. God bless you. Manuia le tua le tātou mātanga. God is good. God is good. God is good to me. How can I let him down? How can I let him down? God is good. God is good. God is good
see.